Үйэ-саас тухары олоҥхо саханы үрдэтиэ олоҥхо, кэс тылбыт кэскилин көрдөрүө, кэхтибэт кэрэтин сөхтөрүө. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит! 2006 сыллаахха Саха Республикатын Президенин Вячеслав Анатольевич Штыров уурааҕынан сэтинньи ый 25 күнэ Олоҥхо күнүнэн биллэриллибитэ. Олоҥхо саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын саамай үрдүк чыпчаала. Үйэттэн үйэлэр тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн испит дириҥ ис хоһоонноох айымньыта буолар. Олоҥхо биһиги өбүгэлэрбит, төрүттэрбит былыргы олох көстүүтүн уустаан-ураннаан кэпсээһиннэрэ буолар. Сырдык, хараҥа күлсүүтэ киһи модун санаатын, күүһүн-уоҕун, кыаҕын, айыы аймаҕын араҥаччылыыр үрдүк аналын хоһуйуу көстөр. Олоҥхо күнүн көрсө бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр, нэһилиэккэ, улууска эрэ буолбакка, республикаҕа тиийэ биллэр үлэлээх, олоҥхону үөрэтии бастыҥ уһуйааччылара. Ол курдук, бастакы ыалдьыппытынан биһиэхэ буолар Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, учууталлар учууталлара, Саха Азия оҕолоро фонд стипендиата, республика культуратын сайдыытыгар, сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин бэлиэлээх, оскуола бочуоттаах выпускнига, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, Ылыһах образцовай устуудьуйаны төрүттээн 26 сыл салайбыт убаастыыр учууталбыт Вера Иннокентьевна Троева. Икки сылдьыппытынан буолар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна 2021 сыл түмүгүнэн улууска олоҥхону бастыҥ уһуйааччы анал аат хаһаайката, республикатааҕы, улуустааҕы араас таһымнаах фольклорнай күрэхтэр кыайыылаахтара Кустукчаан оҕо фольклорнай бөлөҕүн салайааччыта, Күнчээн оҕо саадын иитээччитэ Светлана Ивановна Высоцкая. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттарбыт, эһиэхэ махтаныа этибит, бүгүн биһиги ыҥырыыбытын ылынаҥҥыт ыалдьыттыы кэлбиккитигэр. Оннуттан биэриибитин саҕалыыбыт. Ол курдук оттон биһи бастакы уочарат билиэхпит этэ. Олоҥхону уһуйууга эһиги хаһан уонна хайдах дьарыктаан саҕалаабыккытый? Вера Никентьевна, эйиэхэ тылы биэрэбит бастакынан. Үтүө күнүнэн бу ый 22 күнүгэр Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн фестивальга кыттыбыт оҕолорбун, кылыһах оҕолорун эҕэрдэлиирбин юбилейнай мероприятие буоларынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Уонна Олоҥхо Ийэ тыл биһигэ диэн форумҥа кэлэн кыттыыны ыларгытыгар баҕарабын. Оттон олоҥхоҕо киһи ылла даҕаны ону саҕалаабытынан барбат эбит. Ити сүрдээх ыарахан айымньы. Бэйэбит даҕаны өйдөөбөт этибит тылларын-өстөрүн үөрэтиигэ. Онуттан мин үлэһит буолаат Тааттаҕа Алексеевскай оройуонугар Таатта улууһугар Туора Күөл орто оскуолатыгар үлэбин саҕалаабытым. Бу саҕалааһыммар мин бу дойдуга сүрдээх эппиэтинэстээх үлэҕэ кэлбиппин өйдөөбүтүм. Тоҕо диэтэргэ манна биһиги биллэр улуу суруйааччыларбыт, классиктар Олорон ааспыттара, үлэлээбиттэрэ, ааттарын-суолларын бу Саха сиригэр биллэрбиттэрэ, айымньылара. Ону таһынан народнай суруйааччылар эмиэ мантан үүнэн үрдээн тахсыбыттара Тааттаттан. Онон дьэ сүрдээх улахан эппиэтинэстээх дьыалаҕа тиксибиппин өйдөөбүтүм. Онуоха Платон Алексеевич Ойуунускай ханнык да омук үүнэн үрдээн тахсарыгар Олоххо бастакы олугун норуот айымньыта уонна ырыата-тойуга диэн бэргэн этиитин үйэм тухары тутуһан кэлбит эбиппин. Ити Тааттаттан саҕалаан. Тааттаҕа мин үлэлээбит сирбэр улахан олоҥхоһут Табаахырап баар эбит, ол кини таайа Ойуунускай. Онно дьэ мин оттон итиннэ эмиэ олоҥхоҕо киирэртэн туттуммутум уонна хайаабытым норуот тылынан уус-уран айымньытыттан саҕалыырга санаммытым. Уонна куруһуок тэриммитим, литературнай куруһуоктаах этим. Учууталбын, саха тылын үөрэтэбин. Ону таһынан кылаастаахпын, кылаас, кылааһым оҕолорун кытта дьарыгырарбын быыкайкаан бэһис кылаас оҕолорун 32 оҕону туттаран кэбиспиттэрэ. Дьэ олор сыахайдар миэхэҕэ олох сапта сылдьаллар этэ. Тугу гынабытый, тугу оҥоробутуй диэн батыһа сылдьаллар этэ. Онон ол дьоннору кытта дьарыктанан, араас ырыаҕа, тойукка үөрэтэн, үҥкүү да буоллун, туох да буоллун, олох хаалсыбакка, бэл оннооҕор теннискэ кытта дьарыктаабыппын өйдүүбүн ээ. Билигин таба туппаппын ону. Сөп саахымакка, дуомакка, онно биир үөрэнээччим хаһыс кылааска, сэттис кылааска кэлэн баран усталбын кыайдым диэн наһаа үөрбүтэ, билигин олох улахан маастар ол киһи. Шокин Ваня диэн оҕо. Дьэ онтон куруһуокка буоллаҕына, эмиэ оҕолор бэйэлэрэ баҕаран туран сылдьыбыттара, ол сылдьалларыгар эмиэ норуот айымньытыттан саҕалаатахпыт диэн. Ол саҕалыырбытыгар оттон бу олоҥхото, олоҥхото эҥинэ биллэр, улахан биллэр бу нэһилиэк буолан, кинилэргэ ити табаахырам эҥин туһунан билиилэрэ киэҥ этэ. Биһи буоллаҕына олоҥхобутун бу баатаҕайдар олоҥхоһуттарбытын даҕаны билбэт курдук этибит. Дьэ ол мин арахсыбытым ырааттаҕа дьэ ол кэмҥэ. Онно буоллаҕына бу туох норуот номохторун, үһүйээннэрин хомуйтаран киирэн барбытым. Ол хомуйтаран бараммын, дьэ ол хомуйбуппутун биһиги ырытабыт, көрөбүт, истэбит, хайдах эрэ үһүйээҥҥэ, номоххо кэм майгынныыр курдук буолбуттары тутан илдьэ хаалабын. Уонна кэнники буоллаҕын тойбун илдьэ кэлэн хаалбыт этим. Манна дойдубар үс сыл үлэлээн бараммын дойдубар тиийэн кэлбитим. Ити үөрэппит оҕолорбуттан холобура биир суруйааччылаахпын. Уонна суруйар оҕолор бааллар даҕаны да кыбыстаннар миэхэ эрэ ыыталлар биирдэ эмэтэ. Ээ, уонна олох айымньыларын ханна даҕаны таһаарбаттар. Итинник оҕолор ити үс сыл үлэлээбиппэр уонна оттон кылааһым оҕолоруттан үүнэн тахсан сайдан тахсыбыт оҕолор үрдээх элбэхтэр. Олох үтүөлээх үлэһиттэр диэн билигин баһылык баһылыктарын туохха даҕаны биэрбэттэр. Кини олох үтүөлээх үлэһит, историк, кинигэ бөҕөнү таһааттарда. Ол таһааттарыга били-би хомуйбут туохпутуттан, үһүйээн номохпутуттан биири онно киллэрбиттэр. Дьэ онон сылдьыбыт сырыым таах хаалбатах диэммин наһаа үөрэбин, ол онно кинигэ киирбититтэн. Сөбөттөн дойдубар кэлэн бараммын оҕо сылдьан биһиги Дьулуруйар Ньургун Боотуру биһи дойдубут дьоно толороллорун наһаа үөрэ-көтө көрөр этибит, халдьаайыттан үөрэнэбит. Ол халдьаайыттан үөрэнэбит киэһэ атынан кэлэбит. Онно ылымаары гыннахтарына ытааһын-соҥооһун айдаан оҕону тардабыт. Дьэ онно ол хайыахтара илдьэ кэлэбит. Ол абааһы уолуттан куттанан ыскамыайка анныгар да киирии баар этэ эҥин. Дьэ, наһаа үчүгэйдик оонньууллар, ыллыыллар-туойаллар этэ. Туох даҕаны киһи олох кинилэргэ иһирдьэ киирэн барыан курдук оонньууллар этэ. Итини буоллаҕына, бу биһиги ырыаһыттарбыт, тойуксуттарбыт хантан туохтан үүнэн итинник бэйэлэрэ тахсыбыттар эбитэ буоллар диэҥэ диэни билигин тойонноотохпуна Устин Охсоороптоох кэлэ сылдьыбыттар. Ол ону көрөн бараннар халдьаайы дьонноро бары ырыаһыт буолан хаалбыттар. Тойуксут буолан хаалбыттар. Оһуохайдьыт бэртэрэ эбиттэр. Кулууптара 1930 сыллаахха тутуллубут. Онно муста түстүлэр даҕаны оһуохайдаабытынан бараллар эбит. Ол кэнниттэн буоллаҕына Николай Тимофеевич Алексеев онно Ньукулай уол уһаакка ыллаан лөҥкүнэтэр үһү. Ээ, ону инньэ диэн бэйэтэ инньэ диир. Ыллыы сылдьар буолан хаалбытым диир. Онтон буоллаҕына туох үрдүгэр хотон үрдүгэр тахсан олох дьэ былааһы ылар үһү. Ээ, олоҥхоттон толоро. Дьэ бу уолтан арааһата улахан ырыаһыт киһи тахсыыһы быһыылаах диэн сылыктыыр буолбуттар халдьаайылар. Дьэ ити курдук биллэн-көстөн аатыран. Саха театрыттан кэлэннэр биһи дьоннорбутуттан сүүмэрдээбиттэр. Ити сүүмэрдээһиннэригэр Николай Тимофеевич түбэспит. Сааһынан арый эдэр уонна туох даҕаны бөдөҥ баҕайы куоластаах киһи. Кини курдук ыллыыр бөдөҥ куоластаах киһи баарын өссө мин билигин билбэт курдук эбиппин. Оттон Саабаны буоллаҕына, сааһа ырааппыт диэннэр ылбатахтара. Николай 18 сыл устата театрга туох да сүрдээх элбэх уобарастары оонньообут. Ааһа, биллэр биһиги дьэ театрбыт артыыһа буолар. Аны итиннэ бу олоҥхону туруоруутун туруорууну ким этэ Артамонов Илья Иванович диэн культура үлэһитэ дириэктэринэн дириэктэринэн буолуо да салайааччынан үлэлээтэҕэ дии. Ол үлэлии үлэлиир кэмҥэ дьэ кини тууһугуран туран толотторбут. Дьэ туох баар ырыатын барытын ыллатан, ол-бу туохтартан фермалартан, алаастартан атынан тиэйэн аҕалан, киэһэ олох хойут үлэлэрэ бүппүтүн кэннэ аҕалан дьэ манна репетиция бөҕө буолар. Ону сатаан аахпат да дьоннору дьэ үөрэтии, дьэ бары сомоҕолоһон наһаа үчүгэйдик оонньуур этилэр. Наһаа да үчүгэй кэнсиэрдэри туруораллар этэ. Олох биһиги итиннэ ити билигин даҕаны олох өйбүтүттэн-санаабытыттан төрүт түспэт. Сөбүчүтүннэ уһуйуллубут уһуйуллубут курдук буоллаҕым дии. Олох билиҥҥээҥҥэ диэри Николай Тимофеевич ыллыыра-туойара, лиҥкинэтэрэ хоһу баарга дылы. Онтон Сааба эҥсилгэннээх куолаһа туох даҕаны наһаа үчүгэй. Эбэтэр Убайым Сэмэн кылыһахтаах, босхо кылыһахтаах куолаһынан ыллаан дьигиһитэ турара субу баарга дылы буолааччы. Онтон мин даҕаны итини итиннэ ылсыстахпына хайдаҕый диэбит курдук. Оскуола дьэ мээнэ көннөрү ырыаны толорор этим. Ону үлэһит буолан кэлбитим кэннэ оскуоланы хомуйа сылдьаммын арай көрбүтүм маннык кумааҕы сытар эбит. Уонна Сиипсэбэ Биэрэ оскуола бастыҥ ырыаһыта диэн суруллар. Уй, хаартыската ханныный? Диана, ону наһаа үөрэ көрбүтүм. Бастыҥ ырыаһыт аатыра сылдьыбыт эбиппин. Ону мин билбэппин. Ото ыллаа диэтэхтэринэ ыллыыр буоллаҕым дии. Николай Аммосович диэн учуутал дьэ курдук эн ыллыыгын, ханнык ырыаны ыллыыгыный диэн буолааччы. Онтон Дьэ, бу манна үлэлиирбэр эмиэ норуот айымньытыттан саҕалаабытым. Оттон бастаан оҕолор сатаан саҥарбаттар, сатаан санааларын сатаан эппэттэр. Тыллара-өстөрө наһаа чуолкайа уох, былдьыры да оҕолор бааллар. Сорох тылларын олох истибэккэ да хаалаҕын. Дьэ, онон тылга үлэлэстэхпинэ табыллыыһы диэммин, тылы сатаан саҥарар буоларга үлэлэстэхпинэ табыллыыһыбын диэммин тылга үлэлэспитим. Ол хоһоон аахтарыыта, чабырҕах, остуоруйа толотторуута итиннэ барытын хайдах саҥарыахтаахтарын, хайдах толоруохтаахтарын, тылларын-өстөрүн, суолтатын быһаара-быһаара ити кыттар оҕолорбун кытта үлэлэспитинэн киирэн барбытым. Кэнники Куккум куоттарыма сүргүн сүтэримэ диэн бэстибээл ыытыллыбыта. Хата биһи дьолбутугар. Итиннэ дьэ аамайдына сырыттахпытына. Онон бэлэм оҕолору онно ыыттаҕым дии. Дьэ дойдум оҕолорум барахсаттар дьэ кыайан-хотон өрөгөйдөөн, туох да былааһы ылан, атахтара сири билбэт буолуор дылы үөрэн кэлбиттэрэ. Биһи барытыгар бастаатыбыт. Ону дьэ билиҥҥээҥи уос номоҕо оҥостоллор аатырбыт кылыһах куруһуогун оҕолорун кэнниттэн ити Мардабыская Индия диэн биирдэ быйыл туохха телевизорга тыл этиитигэр кылыһахтар кэннилэриттэн биһи иккис этибит диэннээх этибит диэннээхтэр. Онтон дьэ итинтэн кэнники аны туран бу туохтара ырыаһыттарым бары сааһырбыт дьоннор. Бу дьоннорбун баттаһаммын кинилэртэн мин интервью диэбит курдук ахтыы курдук хомуйталааммын итиннэ Баатаҕай түөлбэтэ олоҥхоһут диэбит курдук баатаҕайдар ырыаһыттар диэбит курдук паапкалаахпын. Ол дьоннорум ахтыыларын мунньаммын Онно дьэ көрбүтүм кимтэн үөрэнэр үөрэнэннэр уонна олоҥхоһуттарбын олох да билбэппин мин. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыбыттахпытына ким даҕаны олоҥхоһут, маннык олоҥхоһуттаахпыт диэн ким да кэпсээбэт. Онтон үлэһит буолан кэлбитим кэннэ син нэһилиэнньэҕэ сылдьар буоллахпыт. Олоҥхоһуттар иҥин олох кэпсээбэттэр. Аны ити ырыаһыттарым дьэ этитэлээн киирэн бардылар. Бастакытынан лэппэрдиирэ эттилэр. Ким Сивцев Спиридон Петрович диэн ырыаһыты Туох даҕаны онно ити, ити Сэмэн Дмитриевич этэр: "Ити хомуоһу ыллатар олох күүстээх, оту-маһы хагдарытар күүстээх ырыаһыт киһи этэ дии." Оттон буоллаҕына ким бу Сашка эн эһэн Игнатий ким этэй? Хотуоһап Ыстапаан Хотуоһап Кынаачай оҕонньор эмиэ олоҥхолуурун эппиттэрэ, эмиэ кини куолаһын эмиэ билэбит диэн. Ол гынан баран кинилэр итин олоҥхолуур эрэ буоллахтара дии. Онутон ол олоҥхолуурун истибит дьоннор кинилэр. Уонна Соловьев Прокопий Наумович диэн олоҥхоһутаахпыт диэбиттэрэ, биһи бары киниэхэҕэ үөрэммиппит диэтилэр. Ити дьоҥҥо үөрэммиттэр. Ити киһиэхэҕэ. Кини буоллаҕына спектакль туруорар эбит. 40 сыллаахха спектакль туруорбутун, ол спектакль туруорбута хаһыакка тахсыбытын булан ылбыппыт ээ. Онно буоллаҕына көрдөһөр эбит кини бу олоҥхо туруорарбытыгар таҥаспыт-саппыт суох диэн. 40 сыллаахха кыдьык даҕаны бэйэлэрэ да кэтэр таҥастара олох дьоннор буоллахтара диэн. Нэһиилэ оннук маннык таҥаһы иилинэ сылдьар дьон. Ол олор дьэ ол сыанаҕа тахсаннар оонньуулларыгар көрүлүүллэригэр таҥас суох, ону көрдөһөннөр оннук таһааттарбыттар эбит. Сөп дьэ онно иитиллэн, уһуйуллан тахсыбыт ырыаһыттар дьэ Намыын Прокопьевич биһи дойдубутугар наһаа улахан үтүөлээх ити спектакль быһыытынан уонна бу ырыаһыттарбытын, тойуксуттарбытын олох бу олоҥхо сайдан барыытыгар кини биһиги дойдубутугар сайдан барыыбытыгар наһаа улахан үтүөлээх киһи буолар. Уонна өссө олоҥхотун та олоҥхотун олоҥхото архыыпка баарын биһиги биир дойдулаахпыт. Атыыһыт Бүөтүрэ диэни истэр этигит дуо? Аһа, истэрим буолуо, Светлана. Атыыһыт Бүөтүрэ диэн ити билигин Саргылаана Семеновна олорор дьиэтэ, ол кини дьиэтэ, ол сиэнэ Новгородов Иннокентий Николаевич филологическай наука дуоктара, профессора буолбут киһи билигин. Аһа. Дьэ ол биһиэхэҕэ эттэ туох олоҥхоһуттаах эбиккит. Ол олоҥхоһуккут олоҥхото тыл литература институтугар онно архыыпка харалла сытар. Дьон тойгутун булун диэн. Дьэ биһиги ону иһиттибэт, истибэтибэт диэбит курдук биир каникулга киммин Зойкабын уонна Саргы Березкинаны дьэ кыбынаммын куоракка киирдибит. Барыта биһи каникулларбытыгар, каникулларбытыгар эрэ итинник кэрийэбит. Ол киирэммит архыыптан булан ыллыбыт. Наһаа үчүгэй саастаах үлэһит биһиэхэ ити матырыйааллары уонна биһи олоҥхоһуттарбыт тустарынан киллэрбиттэрин барытын биһиги устан ыллыбыт кыргыттарбынаан. Уонна ол олоҥхобутун туох уһултаран ыллыбыт. Маны буллааны Чараҥай оскуолатын учууталлара уһулбуттар Намыынтан. Ол туоҕа ксерокопияламмыта биһиэхэ баар итиннэ көрдөрүөҕүм. Ол буолбуппут. Аны ону булан бараммыт дьэ биһиги олох улахан учуонайдар курдаһынанныбыт. Сэһэнинэн суруллубут. Ото латыныскай алпабыытынан эмиэ суруллубут. Ону ол латыныскай алпабыты буоллааны билбэппит, кыайан аахпаппыт. Онон-манан томоһордатан ааҕабын. Ону буоллааным Уһунускай Бүөтүр Николаевичка биэрбиппитин кини тылбаастаата. Онтон атыным буоллаана дьэ бэйэбит хайдах эрэ ити олоҥхону ааҕарбытынан онон сиэттэрэммит дьэ уруок кэнниттэн хаалан бараммыт кыргыттарым ото кэлэр буоллахтара дии. Дьэ онно суруйбута буолан утуктуу-утуктуу дьэ суруйан муннанныбыт. Син бүтэрдибит. Онтон мантыйбытын итэҕэйбэтибит, бараата биһи баҕар буонда сыыһа уруйбуппут буолуо диэн Мухоплева Светлана Дмитриевна диэн туох институт үлэһитигэр олоҥхо үлэлиир кандидат. наук биһиэхэ кэлэ сылдьыбыта. Дьону биһиги олох балтыбыт, мин баҕас отон балтым курдук көрөммүн, кыргыттарым эдьиийдэрим курдук көрөннөр Светлана Дмитриевнаҕа тиийдибит уонна ол тиэмэ дьэ суруйбуппутун, ол уһултарбыппыт, уһулан аҕалтарбыппытын киниэхэ биэрэммит дьэ редакциялаттыбыт. Итинник редакциялааһына наһаа уһуннук барбыта. Ол Светлана Дмитриевна түргэнник. Онтон ким Агафья Еремеевна, Еремеевна Захарова диэн эмиэ олоҥхоҕо үлэлээбит улахан үлэһит ити наһаа уһуннук туппута. Онон биһиги кинигэбит тахсыыта наһаа уһаабыта, кэҥээбитэ. Сөп итинник холобура ити саҕалаан дьэ үлэлээн оҕолору итинник уһуйан олоҥхо хайдах толорулларын толорулларын чабырҕах хайдах толорулларын мин оҕолорум билбиттэрин уонна сатаан үчүгэйдик чуолкайдык саҥаралларын эмиэ кэлии дьоннор наһаа уратытык учууталлар көрбүттэрин киирэн кэпсииллэр. Кылаһа оҕолор наһаа үчүгэйдик чуолкайдык саҥараллар, интонациялаахтар, үчүгэйдик ааҕаллар эбит диэн киирэнэ кэпсииллэр. Ону үөрэппит киһи быһыытынан балай эрэ үрдүү түһэбин. Онтон буоллаҕына арай биирдэ биир учууталым саха тылын учуутала миэхэ үөрэммитэ. Үөрэппитим эбитэ дуу, үөрэппэтэҕим эбитэ дуу. Учууталым киирэн кэлэн баран эттэ: «Дьэ, олоҥхону үөрэттибит» диэтэ. Ол олоҥхону үөрэппиттэригэр араата барыта бэйэтэ ааҕан биэрбитэ буолуо, онтон оҕонон аахтарбыта эбитэ дуу, оҕо аахпыт быһыылаах, онно өйдөөбүт кини. Бу олоҥхо хоһоон курдук ааҕыллыбатын, уратытык ааҕалларын, чабырҕах эмиэ уратылааҕын, дьэ итинтэн өйдөөн тахсыбыт. Дьэ ол аайы чоҕуна биһи үөрэтиибит таах хаалбат эбит диэбит курдук санаабыппыт. Өйдөбүл киирбитэ. Итинник дьэтинтэн тирэхтэнэн биһи үлэбит оттон баран испитэ уонна ити биһи ырыаһыттарбытын, тойуксуттарбытын, олоҥхоһуттарбытын үөрэтиибит олох хаалбатаҕа. Анал паапкалары оҥоттоон киирэн барбыппыт. Билигин да бааллар көрдөрүөм. Ити фонда тэринии атын улуустарга да баарын билбэппин. Ол буоллаҕына өссө биһиги мобильнай истиэндэ оҥортоотубут. Уонна планшеттары оҥортоотубут, оҥортоотубут. Уонна ханна баҕарар кыбынан, кыбынан киирэҥҥин итинник оҕолоргор көрдөрөр, билиһиннэрэр. Чахчы бу биһи дойдубут дьонноро эбиттэр диэннэр ылынар буоллахтара. Аны ырыаларым буллубут туохтан радио фондатыттан. Сааба киэнин, Ньукулай киэнин, Сэмэн киэнин, Сипсеп Сэмэн киэннэрин ырыаларын булаттаатыбыт. Дьэ уонна арай үтүктээри гынныбыт. Дьэ доҕоор, олох кыайан үөрэппэппит. Наһаа улахан куолас туохтаах диапазоннаах ырыаһыттар, кинилэр ырыаларын биһи кыайан үтүктүбэт эбиппит. Ол да буоллар Николай Тимофеевиһы бастакы сылларбытыгар илдьэ сылдьыбыппыт, онно кини сүбэлээччитэ, амалааччыта элбэх этэ, ол гынан баран ырыатын үөрэтэ сатыыр этэ да кыайан ылымматахпыт. Ити билигин кыргыттарбар этэбинэ, бу биһиги ырыаларбыт дойдубут ырыата олох дьиннээхтик бэйэтинэн баар, ону үтүктүн, ону үөрэнин диэммин. Онутан Үөрэниэхтэрэ, билиэхтэрэ эбитэ буолуо, эмиэ курдук сааһыран баран диэбит курдук. Ааһа. Сөп. Аны буоллаҕына итиннэ үлэлииргэ оҕо куолаһын алдьаппатын буоллар диэммин эмиэ толкуйдаах этим. Оҕо куолаһын алдьаттахпына мин бу оҕоттон мэлийэбин, бу оҕо сааһын тоҕо сатаан ыллаабат оҕо буолар. Ол иһин өйдөөбүтүм бу куолас наһаа улаханы биэрэр эбит диэн. Ааһа. Онуоха ийэ кылыһах диэн баар уонна тас, тас кылыһах диэн баар. Бу тас кылыһаҕынан ыллыыр оҕо үйэтэ уһук. Уһуннук ыллаабат, туойбат. Онон ис кылыһаҕы таһаарарга дьэбэһи куоласка үлэлээһиҥҥэ наһаа уһуннук үлэлэспиппит. Ол үлэлэһиибит түмүгэр, холобура, Зоя Андреевна куолаһа наһаа үчүгэйдик тахсыбыта. Антонина Анатольевна куолаһа наһаа үчүгэйдик тахсыбыта. Кини сүрдээх үчүгэй, билигин олох наһаа үчүгэйдик намыыннык ыллыыр, туойар. Эбэтэр Ити кимнэр Белолюбскаялар куоластара эмиэ ис кылыһахтара тахсан эмиэ ыллыыр-туойар, сүрдээх үчүгэй куоластаах ырыаһыттар буолуталаан испиттэрэ. Дьэ итинник хайааммыт үөрэтэммит бу олоҥхоҕо киирэммит дьэ Намыын туоҕун олоҥхотун дьэ үөрэтии саҕаламмыта. Итинтэн сиэттэрэн. Уонна ол үөрэтии туохха Францияҕа тиийэ Зоя тиийэн ыллаабыта. Онон Намыын Баатаҕайга эрэ аата ааттаммат, Францияҕа тиийэ аата ааттаммыта. Аны буоллаҕына ити Мария Афанасьевна мин оҕолорбун илдьэ эмиэ туох граница таһыгар эмиэ тахсаннар ыллаабыттара, туойбуттара. Онно эмиэ биһиги Намыыммыт аата ааттанан, оҕолор ыллаан-туойан кэлбиттэрэ. Итинник дьэ онон мин буоллаҕына уопсайынан олоҥхоһуттары таһаардым диэммин эппэппин. Этэр кыаҕым суох, ол гынан баран олоҥхону сатаан толорор оҕолору таһаардым диэммин этиэхпин сөп. Сөп. Аны туран киһи быһыытынан иитиигэ үлэлэспитим. Оҕолорбун киһи быһыытынан иитиигэ. Бу биһиги олоҥхо дойдутун дьонноро буоллахпыт дии бары. Наар уонна мин кэнники кэмнэргэ, кэнники кэмнэргэ бу кэнники 15 сылтан олоҥхо үлэлээбитим кэнниттэн 10 сыл кэнниттэн буолуо бу бастакы иитиллээччилэрим курдук ананан олорор киһи баар ити биир. Гынан баран бу киһи улаханнык эрчиллибэтэҕэ Эрчиллибэтэҕэ тоҕо диэтэххэ эппитим дии, сразу олоҥхону киллэрбэтэҕим диэммин. Онтон итинник аамайданан ол оннук олоҥхоҕо киирэн баран дьэ биһиги олоҥхо дойдутун дьоннорунабыт. Онон биһиги бу олоҥхоттон туохха үөрэниэхтээхпитий, тугу билиэхтээхпитий, тугу сатыыр буолуохтаахпытый? Онтон олоҥхо киһитэ буоллаҕына Били этэллэрин курдук, саха сатаабатаҕа суох диэбитин курдук, ол курдук сатаабаттара суох, барыны бары кыайаллар, хотоллор, хантан да туохтан да иҥнибэттэр, кинилэр дьулуурдаах, кыайыылаах, хотуулаах, туох да сүҥкэннээхэй дьоннор иитиллэн тахсаллар. Ол эбэтэр буоллаҕына Саха саамай нарын, кыраһыабай кыргыттара бу эмиэ олоҥхоттон, онтон биһиги бу сирдээҕи олохпутугар баар кыраһыабай кыргыттарбыт эмиэ олоҥхо дойдутун оҕолоро кыргыттара буолаллар. Дакылаат суруйаллар итиннэ. Олоҥхолоро ааҕа-ааҕа, тэннээн көрө-көрө суруйталыыллар. Ити суруйууга ким Березкина Саргы бу намыын олоҥхотунан кини үстэ дакылаат оҥорбута. Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэҥҥэ үстэ субуруччу. Онон республикаҕа бастыҥ эпосовет аатын ылбыта Саргы. Итинник ааты ылбытыттан эмиэ наһаа үөрбүппүт. Аны Саргы буоллаҕына саха тылыгар киирбитэ. Дьэ, күлүкпүтүгэр имнэммиппит. Ата үчүгэй баҕайытык үөрэнэн бүтэрбитэ. Тугун дипломнай үлэтин көмүскээн кэлэн баран миигин кытта көрсүспүтэ уонна көрсүһэн кэлэн баран этэр: «Мин бу оскуолаҕа үлэ үлэлээбит дакылааттарбынан ол онон үлэбин суруйбутум» диэтэ. Уу дии түстүм. Аа, туох ааттаах сүрүкэтэй диэх курдук санаатым. Кыыһым оннук дьэ суруйбут диэммин. Онтон дьэ баран көмүскээбит. Ол көмүскээбитин кэннэ комиссия олох уу чуумпуран хаалбыт кини кэпсээнигэр. Аа, чуумпуран хаалбыттар уонна наһаа болҕомтолоохтук истибиттэр уонна эппиттэр. Һуу дии түспүттэр. Арай устудьуоннар бука бары хаманнык кэпсииллэрэ буоллар дии. Ол аата мин кыыһым кини суруммутуттан ааҕан биэрбэккэ бэйэтин тылынан кэпсээбит. Мин оннук ирдэбили туруорар этим. Аны суруйалларыгар буоллаҕына, Владимир Ильич Ленини үтүктүбүппүт. Гимназияҕа үөрэнэ сылдьан кини туоҕун тэтэрээтин аҥаардыыр эбит. Аҥаардыыр уонна бу биир өттүгэр суруйар. Сөп? Онтон ааҕан көрө-көрө итэҕэстээх, быһаҕастаах тугу эрэ сыыһа-халты уруйбут буоллаҕына, Бу өттүгэр суруйар. Ону буолааммын бу оҕолор олох бириэмэтэ уохтарын билэбин. Онно-манна хайыта тыыттаралларын билэбин. Хаста эмэтэ уһултарыахпын эмиэ оҕолорбун аһынабын. Оҕол ону үтүктэммит дьэ биһи оннук бачаачайдаан суруйаммыт үлэлээн кэлбиппит. Ити курдук дьэ ханнык литератураны туһаныахтаахтарын уонна темаларын арыйыахтаахтарын дьэ консультация бөҕө буолан оннук үлэлэһэн. Дьэ миэхэ саамай туохтук оскуолаҕа мөлтөхтүү үөрэнэр үөрэнээччилэр диэбит курдук дьонноро ити дакылаат суруйталаабыттар кэнники. Рожина Күннэй Иннокентьевна ким этэ? Степановна. Билигин үчүгэй баҕайытык үлэлиир сылдьар буола. Сценарий суруйар буоллум дии-дии кэпсиир үһү дии. Ити Ити аата киниэхэ ити кини дакылаат суруйбута, иккитэ дакылаат суруйбута уонна дакылааттара наһаа үчүгэйдэр этилэр. Дакылаат суруйбута наһаа ыарахан этэ үлэлииргэ наһаа эрэйдэммитим. Дьэ олох күнүстэри-түүннэри диэбит курдук үлэлэһии барбыта. Ити сочинениены өйтөн суруйууну кыайан суруйбат оҕолор кэлэн үлэлииллэр. Дьэ ону Олох өһөс хааммын. Олоҥхо геройун киллэрэммин. Кинилэри кытта үлэлэспитим. Итинник үлэлээбит оҕолор суох буолбатахтар. Аны быйыла бэйэлэрин киэннэринэн бара туралларын ааҕалларыгар. Биир үөрэнээччи аатын эппэппин. Биир үөрэнээччибин дьэ туох буола будук туран эрэннэр эҕэрдэ этиэхтээхтэр, үллэстэннэр. Онно дьэ биир үөрэнээччим олох бэйэтэ эппитин этэ турар, этэ турар, этэ турар. Олох наһаа оннук, олох хас эмэ нэдиэлэ устатын тухары оннук бара турдубут ээ. Чэ иннин иннин ылбытым. Үөрэммитэ. Оннукку үөрэммэтэх эбит. Үөрэммэтэх эбит итинэн наһаа хомоҕойдук ылынар оҕо суох буолбатахтар бааллар. Түргэн маайытык эн кулас гынан бара охсоллор. Онтон ол оҕо буолла бэйэтин кинэ олор бара. Олор бара турар. Итинник сөп итинник үлэлэһэн ити дакылаатчыттар буолуталаабыттара. Уонна өссө ити Киһи быһыытынан иитиллиилэригэр бу туохтар араас туохтары материаллары хомуйуллар. Материаллары хомуйуллар уонна ити материалларын хомуйан бараннар ону биһи бу сыл устата тугу үлэлээбиппитин ол үлэлээбиппитинэн тугу билбиттэринэн бу сайыҥҥы лааҕырга сылдьыбыттарынан даҕаны эбэтэр Бу туохха кыһын, кыһын устата сылдьыбыттарынан, дьэ, хайаан даҕаны отчуоттуур буолбуппут. Уонча ыалы быһа отчуоттаатыбыт. Ол тухары ону оҕолорунан бэйэлэринэн ыыттарабын. Сценарий сороҕор кинилэр итини лааҕырга үөрэнэллэр сценарий суруйуутугар уонна итиннэ кэлэннэр ыыталлар уонна ыыталлар уонна онно кэпсии үөрэнэллэр, саҥара үөрэнэллэр. Онно биир үөрэнээччим юбилейга эппитэ: «Аҕанда сити олоҥхону эрэ үөрэтиинэн үлэлэспэтэҕэ өссө биһитини саҥарар буоларга үөрэппитэ» диэннээх билигин да манна үлэлиир сылдьар уол. Эппэппин эмиэ. Бэйэҕит билээбин. Сөп, дьэ итинник уонна Итинник үлэлэһэн, оттон биһиги ити үлэбит, оҕолорбут итинник тахсан сүрдээх элбэх туохтара үлэлэри оҥортоотубут уонна ол үлэлэрбитин барытын түмэн иһэбит. Сыла маннык халыҥ сыллааҕы үлэбит икки сыллааҕы үлэбит икки улахан паапка түмүллэн оннук буолар, тахсан кэлэр. Уонна Итинтиктэрэ итинтиктэрэ билигин даҕаны миэхэ харалла сытар. Уонна хас биирдии үөрэнээччигэ эмиэ паапкалаахтар. Онно дакылааттара эҥиннэрэ, кинилэр туохха кыттыбыттара эҥин, ситиһиилэрэ эҥиннэрэ барыта киирэр. Уонна ону миэхэ оннугу копиятын миэхэ хаалларан бараллар. Симоннооҕор ити дипломниктарын дипломнай үлэлэрин кытта ылабын ээ копиятын. Оннук ити копия дипломнай үлэҕэ үлэлэрэ манна миэхэ баар дьонноро бааллар диэхпин баҕарабын. Сөбүтинник уонна ити туох лааҕыр үлэлэппиппит сайын уонча сыл онно граҥҥа киирсибиппит. Ол граҥҥа киирсэммит проект суруйаммыт. Ол проекпыт бастаан биһиэхэ туох харчы көрбүттэрэ уонна ол лааҕырга оҕолор кэлэннэр сынньаналлар. Онно кэлэн дьэ биһиги туох итэҕэстээхпитин, быһаҕастаахпытын ол онно толорунабыт. Толорунабыт. Уонна оттон бу лааҕырга кэлэн аһыылларын наһаа күндүтүк саныыллар. Аспыт ордугун кыайан аһаабаппыт. Ону үллэстэн барыылара наһаа күндү буолааччы. Онноор булууспутугар онно сытыаран эрэммит хаһаанабыт игин диир оҕолор бааллар этэ. Хаһаанар этибит диэн. Туох да наһаа үчүгэйдик экскурсия туох баран өссө хонор игин диир этибит. Аны кэнники боппуттара хонууну. Экскурсиянан да барыыны бобор курдуктар этэ. Онуттан хайыахпытый оҕолору достопримечательнай миэстэлэринэн хайаан даҕаны сырсыннарар этим мин. Ол онно сылдьыталааннар билэр буоллахтара дии нэһилиэктэрин историятын. Биһиги иккис темабытынан бу нэһилиэкпит историятын үөрэтии. Нэһилиэк историятын үөрэтиигэ үөрэтиигэ ылсыһан үлэлэспиппит. Онно буоллаҕына саамай үчүгэйдик билбиппит Күүстээх Уйбааны. Күүстээх Уйбааны арай биһиги аахтахпыт аайы ити Березкин кинигэтинэн Иван Георгиевич кинигэтинэн арай көрдөхпүтүнэ кини наар күүстээҕэ, күүһүмсүйбүтэ, ханна кыайбыта-хойбута ол эрэ суруллар сөп. Кини олоҕо-дьаһаҕа, кини хантан кимтэн кииннээҕэ, ханна олохсуйа сылдьыбыта эҥин олох булан аахпат этибит. Ону дьэ биирдэ бардыбыт, сайын лааҕырга сылдьаммыт. Онно ким кэлэ сылдьыбыта Күүстээх Уйбаан сиэнэ Мария Васильевна диэн. Кэлэ сылдьыбыта. Ол кэлэ сылдьан эһэтин туһунан кэпсээбитэ, олохтоох туох эрбэһин дьонноро кэпсээбиттэрэ. Виктор Иннокентьевич Александров бу эрбэһин олохтооҕо Күүстээх Уйбаан биир дойдулааҕа наһаа элбэҕи кэпсээбитэ, наһаа элбэҕи биллэрбитэ, төрөөбүт сиригэр сырытыннарбыта. Ол онно бу Күүстээх Уйбаан дьиэтин туттарыгар тугун баҕаналарын туруорура ону хаһарыгар туох диэн эт мин оҕолорбуттан күүстээх-уохтаах дьоннор таҕыстыннар дии-дии алгыы-алгыы оннук туруорбута эбитэ үһү, ол ити Уйбаан тахсыбыт эбит. Оннук. Дьэ уонна ити күүстээҕин туһунан эһи бэйэҕит бэккэ билэҕит, ону барытын кэпсиир бириэмэ суох. Аны биһиги билбиппит өссө Сэрии, сэрии кэмигэр бу тыылга биһи дьоннорбут хайдах үлэлэспиттэрин, сэрии дьонуттан итэҕэһэ суохтук өлөн-сүтэн, аччыктаан, бырдылара быстыар диэри сылдьан үлэлээбит дьоннор, ол ону үөрэтии, үөрэтиини биһи эмиэ саҕалааммыт, итиннэ эмиэ мунньубуппут материаллары, ол мунньаммыт мунньубуппутуттан эмиэ тугу Булуҥҥа балык булдугар диэни чинчийбиппит. Бу ону бу ким аатырар балыксыт Хотуоһап ким этээй Андрей Андрей диэн ити кимнээх этэй Алексей Лотосов Алексей Алексей аҕатын аата ким диэний оо дьэ Яковлевич аата Алексей Яковлевич эһэтэ буоллаҕа дьэ эһэтэ дьэ кини салайан илдьэ сылдьар. Ол онно сылдьыбыт дьоннор дьэ хаартыскаларын булуу, ахтыыларын көрдьөөһүн эмиэ да унньуктаах уһун айан үлэтэ буолбута. Уонна онон эмиэ улахан мероприятие ыыппыттаахпыт уонна ити туохха анньыһаатаабыппыт даҕаны Кыайыы болуоссатыгар ону туруорарга анньыһаатаабыппыт даҕаны биһиэхэ миэстэ биэрбэтэхтэр. Биэрбэтэхтэр быһыылаах. Сөп. Саллааттар суруктарын үөрэппиппит. Итиннэ эмиэ наһаа үчүгэйдик үлэлээбит оҕолор бааллар. Бастакы миэстэттэн түспэтэхтэрэ итинник үлэлээннэр. Уонна ити туох пионерскай туохха артык лааҕырга сылдьыбыт оҕолору үөрэтиини үөрэппиппит. Онно сылдьыбыт оҕолору, онно биһиги дойдубутуттан ким Ушницкай эмиэ бу Сашка тугунан диэххэ сөбүй ийэтинэн эбэтинэн эбэтинэн бииргэ төрөөбүт быраата эбэн бииргэ төрөөбүт быраата Алексей Ушницкай туохха Дүпсээҕэ үөрэммит, отличник эбит уонна ол онтон кини туохха Артекка барааччыбыт. Ол эмиэ ону эмиэ үөрэтэммит бу улууска аан маҥнай биһиги киллэрбиппит оҕо бэйэтин тылынан кэпсэтии кэпсээһини. Анисия Николаевна Колодезникова үрдээҕин комиссия олорон соһуйбута маннык кэпсиир эбит кэпсиир эбиттэр дуу дии. Бары туохтарыттан дакылааттарыттан ааҕан биэрэллэр. Ол аҕыйах мүнүүтэҕэ барытын успейдаан аахпат буоллахтара дии. Оннук кэпсээһинэ баар этэ. Дьэ ити курдук үлэлээн биһиги оҕолорбут дакылаат дакылааттара биһирэннэр биһирэнэн олох ити Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн туохха кинигэ тахсыбытыгар биһи оҕолорбут бастакынан биэртэлээбиттэр ахтыыларын. Элбэх оҕо биэрбит. Атыттартан биллэр улуустартан биэрии аҕыйах. Онон эмиэ хайдах эрэ сыһыаннаах курдук. Суруйа үөрэммиттэрэ, кэпсии үөрэммиттэрэ, ити баран кыттыыны ылбыттара, көрбүттэрэ-истибиттэрэ, ол барыта бэйэлэригэр хаалан сүһүллэннэр, суруйарга олох атамаан буолбут курдук буолан тахсыбыттар эбит диэммин. Ити бу киһи быһыытынан дьэ үлэлээһиннэрэ итинник буолар буоллаҕа. Бу дойдуларыгар тугу эрэ хаалларыы, биллэрии, үөрэтии уонна ити сылдьан бэйэлэрэ сөбүллэн ылыылара. Сөпчө итинник кэпсиэхпин баҕарабын оттон уонна бэйэм педагог быһыытынан итиннэ мин эмиэ элбэххэ үөрэммитим. Оҕолорбун кытта тэҥҥэ дакылаатчык буолбутум. Оҕолорбун кытта тэҥҥэ ырыаны-тойугу, ити олоҥхо ырыаларын тэҥҥэ ыллаһан, ыллааҥҥын үөрэтэҕин, куоластарын аһаҕын. Ол ол ырыаны түргэн оҕустук син ылыналлар гынан баран, эн куоласкар арыый даҕаны тиийбэт да буоллаллар, син ыллааннар улууска бараннартан республикаҕа баран олоҥхону толорооччулар ааттарын ылыталаабыттара. Сөп уонна Өссө истиэххитин баҕардаххытына, олоҥхо ырыатын ким Саргы Березкина биир ырыаны бээ ханныгый Симэхсин эмээхсин ырыатын кини бэйэтэ айбыта. Байкалга бара сылдьан, лааҕырга бара сылдьан ону айан кэлбит. Ааһа, кэлбит уонна дьэ биһи уол Симэхсин эмээхсин ырыатын биһигиттэн истэннэр бу атын улуустар ити ырыаны үүт-үкчү биһи оҕолорбут курдук ыллыыр буолбуттара. Бэйи быыһыгар айардаах эбиппит. Ааһа, сөп итинник дьэ онон ити ылбыттарыттан сүһүллэн ылбыттарыттан оҕолор наһаа элбэххэ үөрэнэннэр, онтон үөрэннилэр даҕаны салгыы наһаа даҕаны уу туохха культура коллеһыгар дуу эбэтэр АВТ-га дуу үөрэнэ киирбэккэлэр ото сорохтор үөрэммиттэрэ сорохтор үөрэммэтэллэр даҕаны таһыттан сылдьаннар син биир олоҥхолорун тута сылдьаллар өйдүүллэр. Уу, ыллаабыт киһи баар ини диэн хайдах эрэ саныыллар эбит. Наһаа ыллыахтарын-туойуохтарын баҕараллар эбит. Ээ, тоҕоостоох кэм түбэстэҕинэ ыллыахтарын-туойуохтарын да баҕараллар эбит. Дьэ итинник сүһүллэн, киһи-хара буолан иитиллэн 26 сыл устата үлэлээтибит биһиги. Ити уһун үлэ, уһун айан. Онно буоллаҕына ити кэнники кэмнэргэ программа ылынар этибит. Уоннуу сыл программаламмыппыт уонна 5 сыллаах программаны ылыммыппыт, ол онтуйбутун барытын толоттооммут юбилейнай мероприятиелары ыыталаабыппыт. Онно буоллаҕына студия, кылыһах студиятын ааттаммыта. Тоҕо диэтэххэ биһи олоҥхону эрэ толорооччу буолбатахпыт. Биһи бары өттүнэн барытына оҕону сайыннаран таһаараҕын. Таһаарар устуудьуйа курдук. Ханааммын устуудьуйа диэн ааттыыр буолбутум. Уонна дьэ доҕор, 20 сыллаах юбилейбытыгар биһиги наһаа улахан быыстапканы туруорбуппут. Ксения Викентьевна наһаа сөхпүтэ. Туох ааттааҕын уура сылдьыбыккын ити. Аа, онно буоллаҕына саха тылын кабинетыттан нуучча тылын кабинета, биология кабинета, физика кабинета, математика кабинета, история кабинета барыта хабыллан тус-туһунан ааттанан быыстапка турбута. Ол быыстапкаҕа барыта быыстапканы барытын бу кылыһах оҕолоро, лааҕыр оҕолоро, эҥин сылдьыбыт оҕолор ол онон кэпсээбиттэрэ бэйэлэрэ, кэпсэтэлээбиттэрэ уонна ол онно барыта хатыланар буолбатах. Ол биһи муспут материалларбытынан бар. Ону билигин дьэ бу туохха Бу билиҥҥи декадаҕа бу буолаары турар олоҥхо мероприятиетыгар музейы тэрийбитэ диэн суруйбута тэрийээччитэ диэбиттэр. Кырдьык да музей курдук буоллаҕа буолуо. Материалбыт сүрдээх элбэх этэ. Ити барыта мунньуллан, барыта баар буолбут буолан оҕолор онтон туһанылар. Уонна саараама доҕор, Бүттэ оҕо бу кабинекка баар материаллары ыспат, тохпот, олох быйы кабинеппыт хайдах киирбиттэрэ оннук тахсан бараллар эбэтэр наадыйдахтарына ханна туох баарын барытын билэллэр, онтон туһанар дьоннор курдук буолбуттара ээ. Итинник онон мин олох үөрэ саныыбын итинник үлэлээбиппиттэн, оҕолорго тугу эрэ биллэрбиппиттэн уонна оттон итинтэн сүһэн ыланнар үлэлэригэр туһаныахтара диэн этибин билигин этэбин. Дьэ болҕомтоҕут иһин махталбын биллэрэбин. Вера Кентьевна, эйиэхэ баһыыба олох киһи истэ-истэ олоруох курдук. Оттон иккис ыалдьыппыт Светлана Ивановна эйигин истиэххэйин. Чэрэ, биһи буоллаҕына детсадпытыгар 2004 сыллаахха Варвара Алексеевна Жиркова олоҥхо оҕолору тойукка, олоҥхоҕо игин үөрэппитэ. Кини буоллаҕына бэйэтэ күстээх баайы куоластаах этэ, ол иһин оҕолорго ыллаан иһин үөрэтэр. Мин Балбаара Алексеевнаны кытта иккиэн бииргэ үлэлиир этибит, напарницам этэ. Ону буоллаҕына кини үчүгэй баайытык үөрэтэр, мин былаана ыраахтан эрэ көрөбүн. Мин вообще маннык ыллаабаппын даҕаны, олоҥхону да сатаан аахпаппын даҕаны, олоҥхо туһунан өйдөбүлүм да суох этэ. Кини буоллаҕына дьэ драматизация курдук, дьыссаакка драматизация курдук буолар буолаа дии бастаан. Оннук драматизация курдук икки олоҥхону туруоран Көһөн олоҥхо дойдутун оҕотугар туохха барбыппыт куоракка мөҕүллэ мөҕүллэ Оннук куонкурустарга кыттар этибит. Майаҕаска эмиэ кыттыбыппыт. Бары олох детсадтан көһөн тиийэн таҥас бөҕөтө, музыка бөҕөтө, эн онно олороҕун, эн манна олороҕун, оло барыта оннук барыбытын онно наардаталыыр этим баары сиэннэ. Уонна оҕолору барыларын били эмиэ оруоллаах оонньуу курдук оруол олоҥхону оруолларынан үллэрэн кыттыбыппыт. Үчүгэй баайдык кыттыбыппыт син. Ол онуттан уонна ол саҕана били эргэ дьыссаакка музей оҥорбуппут. Оттон олоҥхо материалларын хомуйуу иһин диэн хомуйбуппут. Ол оннук Дьэ, оннук балаҕан оҥорбуппут. Владимир Алексеевич үчүгэй баайы балаҕан оҥотторбута. Уонна ол онно наара оронноон, иһин үчүгэй баайдык балаҕан саҕалаабыппыт. Онтон туран оннук үлэлии сылдьан Владимир Алексеевна бэйэтэ семейнэй балаһыанньатынан куоракка көһөн баран хаалбыта. Ол кэмҥэ биһи тохтоотохпут чэ. Мин олох ол олоххо чугаһа буолуох киһи, ыраахтан эрэ көрөр киһи. Онтон санаатахпына оҕолор хайда эрэ олоҥхолуохтарын иин баҕарар курдуктар дэһэ. Мин санаабар арааската кырдьык биһиги оҕолорбут били Биэрэ Никентьевна эппитин курдук хааннарыгар баар быһыылаах дии санаабытым. Мин была олох сатаабаппын. Оҕолорбут былаан тууйуохтарын иин баҕарар курдуктар да хайда эрэ Ону ол иһин былаан бу 2009 сылтан хайаабытым. Кыратык Дьэ мин олох кыайан кырдьык туойбаппын даҕаны, ыллаабаппын даҕаны, миигин ким даҕаны ыллыыр да диэн билбэт даҕаны сөп. Билиҥҥээҥҥэ дылы ыллаабаппын кыайан. Ол гынан ото ол оҕолору төрөппүттэрим миигин көмөтүнэн кытын кыратык үөрэтэн үөрэтэн саҕалаабыппыт. Ону ол хоспут иһин ол балаҕаммыт иһин хаалан хаалыа да. Ол иһин ол онно уруһуйдатан, пластилиннатан иһин итирдик дьэ кыратык кыра-кыратык саҕалаабыппыт. Онтон туран былаана 2013 сыллаахтан дьэ эмиэ хайда эрэ конкурска игин барыахпытын баардыбыт буолла. Оҕолорбутун эмиэ үөрэттибит. Онно буллаҕына биирдиилээн оҕолору кытыннарар этим бастаан. Биирдиилээн оҕолору үөрэтэтим, бэйэм ким баар этэй? Андриан игин баар этэ, Лугунов Андриан игин, ити ким игин, Дамир игин. Дьэ, кинилэри үөрэтэн бараммыт ол оннук конкурска барбыппыт. Олоҥхо дойдутун оҕотоҕун конкурстан саҕалыыбыт билигин саамай саҕалаабыппыт даҕаны аамай бастакы республиканский конкурстан. Онно арай оҕолорум ол хайда эрэ били номинация ылбыттара. Онтон дьэ кынаттанан диэбит курдук бардыбыт. А так буоллаҕына оҕолорбут үчүгэй баайдык хайыыллар. Дьэ арыый чугас курдуктар, били хааннарыгар баар диэбит курдук уонна ити олоҥхо уруһуй, кинилэр уруһуйунан, пластилинынан, дьэ мультигынан игин көрөннөр дьэ онон хайыы аһатыылар. Уонна хайда эрэ чугастар. Э? Онтон туран сыл аайы дьэ итирдик кыра-кыралаан биирдии игин оҕонон чуол куонкурустарга кытыннартаан иҥнээн хайаан истибит. Онтон кэнники буллаҕына куолаан толоруу диэн баар буолбута. Ону бу кэнники урут дьыссаат оҕолорун олоҥхоҕо олох кытыннарбаттар этэ, конкурс игин диэн суох этэ. Онтон дьэ бу кэнники ити бэйдиҥэлэр игин оҕолору үөрэтэннэр конкурстар игин баар буолбуттара. Ол онтон хайааммыт биһиги кыттыбыт саҕалаабыппыт уонна сыл аайы ити оҕолору куолаан толорууга үөрэппиппит. Ол ону сөбүлээбитим мин тоҕо диэтэххэ, бу оҕолор кырдьык этэргэ дылы тыллара игин сайдар, олох чуолкайдык саҥарар буолаллар, уонна буоллаҕына бу өйдөрүгэр хаалан хаалар ээ. Сылы быһа үөрэппит олоҥхолорун били оҕолор бука бары тус-туспа ааҕар буоллахтара дии, ол онтукайдарын аттыгар олорор оҕото өйдөөн хаалар эбит. Ол иһин буоллаҕына чокуолаан толоруу үчүгэй эбит дии санаабыт сөп. Ол курдук билиҥээҥи ылы үлэлии сылдьабын. Аны туран икки сыл анаа өттүгэр бу улууска кырдьык детсад оҕолоругар улаханнык кыттыбаттар бэйдиҥэлэр ону биһиги эрэ кыттар этибит. Наар конкурс ыйын буоллаҕына, куоракка ыйын барыы буоллаҕына эмиэ үөхэдэр бэйдиҥэлэрбитин кытта тэҥҥэ барар курдук этибит. Онтон туран билигин былааны ол туохха Олоҥхоҕо айан диэн бырайыак арыйбыта Зинаида Петровна Лугинова эһэ. Кини буолла ол кини чугастааҕы детсадтарын иһин хабыталаан оннук проект оҥорбута икки сыл анаа өттүгэр. Ол чэрчитинэн үлэлии сылдьабыт. Онно буоллаҕына былырыын детсадпытыгар Олоҥхо Куо диэн улуустааҕы куонкурус ыыппыппыт били куйаар нөҥүө. Онно буолла 11, 13 кыыс кыттыбыта. Ол улуустааҕы тугу конкурсу дьэ иилээн-саҕалаан ыыппыппыт. Мин үчүгэй этэ, быйыл эмиэ ыытарбыт буолуо диэбиппит, быйыл Олоҥхо Баатыр конкурс ыытаары сылдьабыт. Аны уларытан биэрбиттэрэ, ол иһин Олоҥхо Баатыр диэн конкурс бу кэлэр нэдиэлэҕэ уже ыытыахтаахпыт. Ону конкурс. Уонна буоллаҕына былырыыҥҥы оҕолорум бары оскуолаҕа баран хаалбыттара. Ол иһин буоллаҕына Айыыбын. Ол иһин Сергей Васильев конкурса баар эбит быйыл. Тоҕо эрэ кини былырыын били төрөөбүт сыла игинэтэ дии. Ол да буоллар ону быйыл эмиэ баар эбит улуусный конкурс уонна республиканскай конкурс. Ону былырыын үөрэппит оҕолорбун быйыл оскуолаҕа батыһан бараммын первый класстары үөрэтэ сылдьабын эмиэ ол конкурска иһин кытыннараары Уонна буоллаҕына Туох аймаҕынан олоҥхо диэн быйыл хайда эрэ боруобалаатыбыт. Онно буоллаҕына бу билэр дьоннорбун бу Белорусскайдары оҕолорун оҕолорун ити начальнай класстарын уонна дьыссааттарын холбооммун бу өйүн холобура бороҕоҥҥо открытиеҕа ааҕа бараары онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Уонна семейный конкурс диэн баар. Онно бу Александр Петрович дьиэ кэргэнэ кыттыахтаах, ону билин эмиэ репетициялэниэхтээхпит диин. Сөп. Оҕо буоллаҕына били бэйэтэ этэргэ дылы тутан-хабан, уруһуйдаан, көрөн-истэн оҥордоҕуна кини ордук түргэнник ылынар олоҥхону. Олоҥхо диэн сүрдээх ыарахан былаайа. Онно буоллаҕына Чэ биһиги ити 2017 сыллаахха саҥа дьыссаакка киирбиппит дии. Ол онтугайбытын онтон дизайнын иин сахалыы оҥотторбуппут уонна онно ити ол балаҕаммытын диэбиккэ дылы көһөрөн таһаарбыппыт барыта онно саха хоһо оҥорон туруорабыт. Ол онно оҕолор киирэннэр оонньууллар, көрөллөр-истэллэр уонна илиилэрин уруһуйдууллар. Ону ол оннук уруһуйдарын эмиэ конкурстарга игин ыытабыт. Холобура, былырыын ити ол Санита Сивцева Адьахай сытыы наһаа үчүгэй кыыс. Кини буоллаҕына олох сразу ылыммыта, кини ол хаачылаан куо тугун оруолун толорор. Ону оҕолор оннук уруһуй баар эбит, онно кыттабыт да иннибэр сразу мен хаачылаан куобун уруһуйдуубун диэбитэ даҕаны наһаа үчүгэйдик уруһуйдаан кэбиспитэ. Уонна наһаа үчүгэйдик уруһуйдаабыт, ону булааны били дьэ киһитэ сытар игин маннык бухатыыр. Ону дьэ туруоран эрэри аттыгар ытыы аҕай турар кыыс ону үчүгэй баайдык уруһуйдаабыт ону сразу ылан түргэнник уруһуйдаан кэбистэ ону ыллыбыт даҕаны ыытаа истибит куонкуруска суоттуга кыыспыт онно номинация ылла олоҥхо это уруһуй мантугунан диэн э үчүгэй уруһуй бастыҥ уруһуйдьут диэн ону ол сайынын кинилэр итиирдик тутан-хабан оонньоон иһин көрдөхтөрүнэ ордук ылыналлар эбит түргэнник Олоҥхону олоҥхо диэн сүрдээх ыарахан буоллаҕа дии. Уонна миэхэ манна төрөппүттэрим көмөлөһөллөр. Олох кырдьык этэргэ дылы ол мин ыллаабат да хайаабат да киһиэхэ наһаа үчүгэйдик ыллыыллар. Холобура, чэ кырдьык ол кимнээх Сивцева Элиталаах. Эбээлэрэ наһаа үчүгэйдик үөрэтэр. Ону били тойук иһин бөҕөҕө конкурска кыттабыт дьон ай Элитам үчүгэй баайдык кэлин ол этим ылла ылла мииннээн үчүгэйдик ыллыыр дии киим олох кырдьык ыллаһар киим бөҕө үчүгэй баайдык ыллыыр ай онтон ол Санитабыт эмиэ ситиидик ыллыыллар итинник төрөппүттэрим көмөлөһөллөр ону таһынан ол төрөппүттэрбитигэр биһиги игин арааһынай оонньуур игин сотору-сотору хайыы ону маны оҥотторобут олоҥхобутугар ол сыһыаннааҕы игин оҥотторобут уруһуйда ол кабинеппытыгар араас оонньуулары оҥотторо оҥороллор. Төһүү күүс буолаллар. Уонна конкурстарга кинилэр, кинилэр былаанньа главное. Мин билигин ол элбэх баайы оҕону киһи ханна даҕаны кыайан илдьэ барбат. Онно буоллаҕына кинилэр дьэ бэйэлэрэ поддержкалааннар, биһи барабыт диэннэр дьэ эрдэттэн таҥастарын, саптарын бэйэлэрэ оҥостоннор, холобура кинилэр поддержкалара баар буолан биһиги үлэлии буоллахпыт дии. Ол иһин мин төрөппүттэрбэр махталбын тиэрдиэм этэ. Дьиҥ оннук бу дьыссаакка ити гаайык оҕолору ынырык уһуннук ааҕаллар дии Аны сорохторо дьаһаҥалара диэн курдук кыра кыра группалар игин сорохторо Аны кыра группалар диэбиккэ кыра группалар группалаана Мин былаана наар улахан группаҕа үлэлиибин, ону кыра группаттан средний группаҕа түөртээх, биэстээх оҕолор таххаллар. Ону дьэ көрөбүн, оо дьэ бу дьоннор хайдах олоҥхолуохтар диэммин адьаҕа көрөбүн, дьэ бараммыт ол хоспутун иин көрөбүт, дьэ сиэттиһэн бараммыт дьону бары көрөбүт. Ол быыһыгар кыратык били хайаан ылабыт этэн үөрэтэн иин диэбит курдук көрдөрөн ылабыт, кэпсээн ылабыт, остуоруйалыыбыт, иин аны онтон маннык хайаабытым. Остуоруйаттан дьүһүйүү диэн хайыахха баар эбит, оҥоруохха баар эбит диэн сүбэлэһэн бараммыт кинилэр билэр остуоруйаларын олоҥхо курдук суруйан ол оннук үөрэппиппит бу оҕолорго. Ону холобура ол Маша Павлова диэн Эриэн Чураанчык уонна Чураанчык уол Эриэн Тигээйи диэн олоҥхо баар этэ Ол кыыс бэйэтэ суруйбут оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар. Зинаида Петровна ити олоҥхону ылаҥын үөрэтэн көрөрүй диэбитэ. Ону дьэ кырдьык ити билигин Камилалаах сразу ылыннылар араадалаах Ол түөртээх биэстээх сылдьаннар, биэстээх сылдьаннар. Ону сразу ылыннылар, ону сразу аахпытынан бардылар сэр. Ол били үөннэр-көйүүрдэр барда саҥараллара кэлин. Ону мин кыайан өссө маннык өйдөөбөтөхтөрүнэ бытаатык уруһуйдаан биэрэбин сэр. Маннык маннык дьиэмин курдук схема курдук. Ону күлэллэр аҕай мин ол уруһуйдаабыппын көрөннөр уонна сразу өйдүүллэр эбит. Оннук гынаммын үөрэтэбин сороҕор оннук да буолар. Онтон былырыын былаана Ый кыыһа диэн остуоруйа баарбыт да. Ол Ый кыыһа диэн остуоруйаны олоҥхо курдук суруйбуппут эмиэ. Суруйбутум бэйэм. Маннык олоҥхо оҥорон уонна ол оннук били этэргэ дылы маны хайаан толоруу дииллэр. Туох чэрчилэрий били маннык туохтан били тугунан толоруур толоруллар. Ити олоҥхону ааҕар дьоҕур баар били хайыы баарбыт. Ол оннук ааҕаллар. Ньымана, олохсуйбут ньыманан дииллэр бэтте. Олохсуйбут ньыманан ааҕыы ааҕыынан диэбит. Олохсуйбут ньыманан ааҕыы диэни биһирииллэр билигин баар. Ол иһин оннук аахтара үөрэтэбит. Ити билигин иһи оҕолорбутун эмиэ оннук аахтара үөрэтэбит. Сөп, Светлана Ивановна, махтал. Оттон бу көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ бу олоҥхо күнүнэн баҕа санааҕытын, оҕолоргутун хайдах иитии, это буолсунан олоҥхо диэн киһиэхэ сүрдээх наада буолла сахалар буолбутунан уонна тээчэ өттүгэр көрөөччүлэргэ баҕа санааҕытын тиэрдэргитигэр. Оттон бу олоҥхо киһи олоҕор туһалаах эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо эрэ бу олоҥхоттон иэдэйбит буорайбыт курдук кэпсэнэр дьоннор эмиэ бааллар. Ол гынан баран наһаа араҥаччылыыр, көрөр-истэр, бу киһитин бүөбэйдэһэр курдук эбит. Ити биһиги биллэр учуонайбыт Иннокентий Васильевич ким этэй Бурцев Пухов. Э Пухов Пухов ааһа кини икки сылдьыбыта Аҕа дойду сэриитигэр уонна гражданскай сэриигэ уонна иккис сэриигэ сэрии Аҕа дойду сэриитигэр кини Гуобарап Мүлдьү Боҕо олоҥхотун илдьэ барбыт. Олох манна укта сылдьар үһү. Уонна холобур бу икки сэриигэ уоттаах сэриигэ сылдьыбыт киһи кини итиннэ сэриигэ охтуон сөп. Харысхал оҥостон. Харысхал оҥостон. Уонна оттон олоро түстэҕинэ ааҕар буолуохтаах кини ол ону дьоннуга билиһиннэрэр буолуохтаах. Эбэтэр буоллаҕына Николай Данилович Бурцев учуутал, саха тылын учуутала. Сөп. Биһиги дьэ саҥа үлэһит буолан тиийэн кэлэрбитигэр кини хайы-үйэҕэ пенсияҕа тахсыбыт киһи этэ. Саастаах киһи этэ. Ол гынан баран биһи улууспутугар тарбахха баттанар учуутал. Кини саха тылын туох даҕаны сүрдээх үчүгэйдик билэр. Бу олоҥхоһуттары истибитэ. Биһиги ити киммит баар диэн ким этэй Туонньа уола Родион. Родион. Родион олоҥхоһуттары ким суруйбутун Пухов Пухов суруйбутун буолбатах ким диэтим этэ Бурцев суруйбут хоһоонун наһаа үчүгэйдик ааҕара. Ити буоллаҕына холобура ити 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 итинник холобура кини эмиэ сэриигэ олоҥхону эмиэ илдьэ барбыт эбит. Ол ону буоллаҕына илдьэ барбытын туһунан биһиги улууспут олоҥхотун тилиннэрэн, олоҥхоһуттарын тилиннэрэн хас даҕаны кинигэ үс кинигэни таһааттарбыт Мария Захаровна Сивцева диэн культура үлэһитэ баар. Ол онно кэпсээбит мин ити олоҥхону илдьэ барбытым диэн. Ол миигин араҥаччылаабыта, миигин ол сэрииттэн тыыннаах ордорон аҕалбыта диэн. Онно буоллаҕына ситэ кэпсээбэтэх эбиппин ити Настя Готовцева дакылаат суруйбута. Бу Баатаҕай олоҥхо түөлбэтэ диэн. Кини ол дакылаатын суруйарыгар оттон кимнээх олоҥхоһуттарын билэн ол олору олор тустарынан суруйбута. Онтон киниттэн үөрэнэннэр тойуксуттар буолан хаалбыттарын суруйбута. Дьэ уонна ол курдук дьэ кимнээх ханнык олоҥхолоохторун иһин дьэ барытын суруйан суруйбута. Онно жюри вопрос биэрбит. Бу олоҥхоһуттартан сэриигэ барбыт эбэтэр тойуксуттартан сэриигэ барбыт дьоннор бааллар дуу бааллар диэбит. Онтон кинилэр ол сэриигэ баран бараннар тыыннаах ордон кэлбиттэр дуу эбэтэр биир эмэ киһи онно сэрии толоонугар хаалбыт дуу Суох, бары тыыннаах кэлбиттэрэ диэбит үһү. Бары тыыннаах төннөн кэлбиттэрэ диэбит үһү. Ити олоҥхону үөрэтии үөрэтиини сатаан үөрэттэххинэ, сатаан биллэрдэххинэ уонна эттэригэр-хааннарыгар иҥэриннэхтэринэ, оннук дьоннор бу көмүскэллээх олоҥхоттон көмүскэллээх буолаллар эбит. Оттон биһи эмиэ холобура кылыһахтар көмүскэллээх куртаһынанабыт ээ. Ханна бардыбыт да хайдах эрэ туохха эрэ тиксэн кэлэбит. Уонна алаадьылаах барабыт. Алаадьылаах бараммыт хайаан даҕаны алаадьыбытын ууран бараммыт киирэбит уонна ол киирэн кыттыбытынан барабыт. Ол онтуйбутугар оттон ити биһиги харысхалбыт, көрдөһөбүт, ааттаһыыбыт тиийиитэ оннук биллэрэр уонна илии тутуурдаах тиийэн кэлэбит туох эрэ. Ол онтон буоллаҕына, холобура, бу Галактионова Мария Ильинична кылааһын оҕолоро итинтэн аҕыйах оҕо куруһуокка сылдьар этэ студияҕа. Ону бүтэр сылларыгар кылаас оҕолоро кыргыттар букалара киирбиттэр этэ. Ээ, бу оҕолор хайаҕаан илии тутурдаах өттө харалаах тиийэллэриттэн ымсыыраннар. Наһаа ымсыыра көрөллөр эбит. Өссө буоллаҕына бу куруһуокпутугар кэлэннэр биһи тугу дьарыктанарбытын ааммытынан аһан тураннар көрөн турар буолаллар этэ. Ээ, көрөн тураллар, наһаа ымсыырба харахтаах буолаллар этэ. Онтон буоллаҕына Оҕолор эттилэр, ити биһи кылааспыт оҕолоро киириэхтэрин наһаа баҕараллар, киирэллэр дуо диэн ыйыттылар. Ээ, ичи киирин, киирин диэтэҕим да мин олох көҥөммөппүн кими даҕаны. Ээ, хайдах даҕаны оҕо буоллун, киллэрэбин. Онно киирэн бараннар, арай дьоннорбут сотору оҕус кэнсиэр туруордулар. Ааһа, Үҥкүүлэрэ диэн, ырыалара-тойуктара диэн туох да баһаам дьоннор бэйэлэрэ сценарийдарын суруйбуттар, бэйэлэрэ сүрдээх үчүгэй кэнсиэри туруорбуттар. Кыра оҕолор ыраахтан даҕаны сылдьаннар үөрэнэллэр, билэллэр, уһуйуллаллар эбит. Итинник ити эмиэ наһаа улахан оруоллаах эбит эмиэ оҕолорго. Ол иһин наһаа үчүгэйдик ити кылаас оҕолоро оскуолаларын бүтэрбиттэрэ быһыыта. Аны туран итинник сылдьаммыт биһиги уопсайынан улууска олоҥхону олоҥхонон дьарыктаныыны биһи саҕалаабыппыт уонна оттон ол оннук 26 сылы үлэлээммит Кулаковскай 125 сылыгар улуустааҕы күрэхтэһии буолла. Ити күрэхтэһиигэ туох баарыгар барытыгар кыайдыбыт. Арай мин сотору-сотору тахсарбыттан сылайан даҕаны. Ээ, ол курдук. Онтон республикаҕа тиийэммит икки гран ылан кэллибит, кэлбиттэр. Мин барсыбатаҕым. Дьэ, дьиэбэр уоппар хаайтарбытым быһыылаах, улуустан барсыбыттара. Икки гран ылан кэлбиттэрэ. Туох да кыргыттарым лиэнтэлэрин туппутуна бу туохтарын грамоталарын дипломнарын туппутуна олор миэхэ өрө үүрэн Айта уонна Туонньа Логинова Айта Готовцева кини сүүһүн туолбут Кулаковскай сүүһүн туолбут эмээхсин ырыатынан дакылаат суруйбута ол оннугар гран-при буолбут дьэ саҥаран-иҥэрэн сүрдээх киһи. Онтон ким буоллаҕына Туонньа Туонньа киэнэ туох этэй? Эмиэ Кулаковскайга альбом оҥоһуллубутунан, ол ону көмүскээбитинэн эмиэ туох гран-при буолбут этэ. Онон биир сырыыга итинник улахан түһүлгэҕэ кыайыылаах кэлбиттэрэ. Ити итинник оҕолор сүрдээҕин туохтаналлар эбит, сүһэн ылаллар эбит диэн киһи өйдөбүлгэ киирэр. Итинник. Онон туох түмүкпэр этиим этэ бу олоҥхону үөрэтии киһи олоҕор сатаан туһаннахха, тутуннахха уонна ону билэн бэйэккэр-хааҥҥар иҥэринэр буоллаххына ити наһаа бэйэн олоххор туһалаах буолар эбит. Ону биһиэхэҕэ туох биһи бастакы ыһылларбытыгар үөрэтэллэр этэ. Олоҥхонон дьарыктаммыт дьоннор кэлэннэр учуонайдар иҥин лекция ааҕан бараллар этэ уонна хаһан даҕаны олоҥхону тугунан абааһы дойдутугар киллэриинэн бүтэрбэт буолун Оннугунан олох биллэр бүтэрбэт буолун диэн ити сэттээх диэн ол аата эһиги дойдугутугар абааһылары ыһан кэбиһэҕит ыһан кэбиһэҕит диэн. Ханнык эрэ олох кыайынан-хотуунан эбэтэр ханна эрэ киирэн эрэллэринэн оннугунан бүтэриэхтин диэн олох тоһоҕолоон эппиттэрэ итинник. Уонна оттон сиэри-туому тутуһа сылдьыахтааххын диэн. Ол сиэри-туому олох оруо маһа тотунан мин аҕай диэбит курдук туттан-хаптан сылдьыы эмиэ табыллыбат. Итинник ити Итинник тутуһан сылдьар буоллаххытына, эһиги суолгут аартыктаах буолуо, аартыга аһыллан иһиэҕэ диэн. Хайдах эрэ мин билигин толкуйдаан көрдөхпүнэ, сыыйа-баайа аартыкпыт аһыллан испит эбит. Биһи кэнники бу киһи быһыытынан олоҥхонон киһи быһыытынан иитии диэн темаҕа үлэлээбиппит. Киһи быһыытынан иитии диэн темаҕа үлэлээбиппит. Ити үлэлээһиммитигэр сылларга араас ааттардаахтар уонна ол олорунан биһи үлэлээбиппит уонна наһаа үчүгэйдик үлэлээбит курдук сананабыт. Уонна оҕолор буоллаҕына саамай бүтэһигэр түмүктүүр олох туох творческай отчуот оҥорбуттара. Куруһуок оҕолоро, студия оҕолоро төрөппүттэрин кытта. Онно буоллаҕына бу 25 сыл устата биһиги студиябыт тугу үөрэтэн кэлбитий? Ону үөрэппиттэрэ. Ол үөрэтэн бараннар, дьэ, куруһуок оҕолоругар ону көмүскээбиттэрэ. Онтон санаабар барытын устубут курдук этим, куһаҕан устааччыбын. Аҕыйах киһигэнэ үчүгэй баайытык уһуллубут этэ. Ол ону холобура бу манна киллэриэххитин баҕарар буоллаххытына, ол онтон ылыаххытын эмиэ сөп. Төрөппүттэрин кытта ол студия чилиэттэрэ кыттыыны ылбыттара бааллар. Бэйэлэрэ халайан ыыталлар уонна бэйэлэрэ тононно тугу билбиттэрин көрбүттэрин кэпсииллэр. Оннук диэн баар. Туохтааны аанда суол тугунан эрэ олоҥхону үөрэтиинэн эрэ буолбакка ити курдук олоххо сыһыаран үлэлээһин кэнники күүскэ ыытыллыбыта. Оннук. Светлана Ивановна. Күндү истээччилэр, көрөөччүлэр бу түгэнинэн туһанан бу кэлэн Александр Петрович ыҥырыытыгар махтанабыт уонна төрөппүттэрбэр уонна коллективпар оттон бэйэм эмиэ махталбын тиэрдэбин. Оҕолорбутун үчүгэйдик иитин, олоҥхоҕо сыһыарын, оҕолорбут тыллара-өстөрө сайдарыгар төһүү күүс көмө буолун диэн. Светлана Ивановна, Вера Кентьевна бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар өссө төгүл махтанабыт. Таһаарыылаах, айымньылаах үлэни баҕарабыт. Уонна олоҥхону толорооччулар биир эмэ олоҥхоһут өссө да таххыа диэн итэҕэйэбит уонна